kālai i ka lei manomano ka loa. Inā hana nō hoʻi ʻoe i kekahi mea na ʻaʻole kūpono, aia kā ʻaʻole pololei. A inā ʻai, a kāpī aku kekahi, kaulaʻi aku nō hoʻi kekahi, ua mai ka ua, hekili mai ka hekili, he ʻai ana ko ka hale. Ka ʻōlelo koʻu makuakāne, ʻAe. Hana ʻino i ka meaʻai, a nānā mai ka meaʻai iā ʻoe ma ka ʻO ia ka aʻo iā mākou ma mua. Hana mau ana ʻoe kou lima. ʻAʻole lewalewa. ʻAe. ʻOe ka lima i lalo, i luna, ʻaʻole ʻoe hana. Moloa, ka laulelo. Inā ʻōlelo ko mākou mokupuni ma mua, ʻōlelo ʻia me kēia, Inā ʻoe ma waho, a iā mākou ma Niʻihau. Inā ʻoe ma waho, ma loko ʻoe. Inā ʻoe ma loko, ma waho ʻoe. Huikala kekahi, kekahi. Huikala mau. Mai mālama i ka ʻino, ka manaʻo ʻino i loko. Ke alualu nei ka poʻe ʻōpio i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā kākou ʻaʻole kākou kōkua iā lākou, e make ana nō ka ʻōlelo. ʻO kākou nō no ka poʻe hewa. Ia koʻu manaʻo, koʻu mea e haumana aku. E lohe mua nei au i nā pānela i ʻōlelo mua ai ma mua. E hoʻomanaʻo nei au i kuʻu poʻe kūpuna. Ua lohe au i ka. Aloha kākou a pau mai ka lā hiki a i ka lā kau. Mai nā pali lele koaʻe o Hāmākua a i nā pali lele mōlī o Lehua. Aloha kākou a pau. Ma mua o ka hoʻomaka ʻana o kēia polokalamu ʻo Mānaleo, e hoʻomaka ʻia ana kēia me ka me ka pule, a na ka wahine A hoa kipa o kēia lā e hāʻawi ana i ka pule no kākou a pau, ʻo ia hoʻi ʻo Kupuna Elizabeth Nālani Ellis. ʻAe. E ke Akua mana loa, ke Akua nona mai nā pono a pau a mākou e haʻaheo nei, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe no nā mea a pau āu e ke Akua i paholo mai ai I luna o mākou i nā lā a pau o mākou i noho ai ma kēia honua nei, āu i hāʻawi mai ai i home no mākou. Launa mai kou, kou ʻuhane maikaʻi me māua i kēia ahiahi, a kōkua mai iā māua i kēia hana i ka hoʻolele ʻana i nā leo Hawaiʻi. No laila e ke Akua, nāu, nou ka pono, ka mana, nā mea a pau, kā māua pule haʻahaʻa kēia, ma ka inoa o kāu Keiki Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. A hauʻoli makahiki hou. Hauʻoli. Hauʻoli lā hānau, kala mai. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Oh, ʻaʻole ʻoe luhi mai ka pō nei. ʻAno luhi i kēia lā, inā i hiamoe au. Oh, maikaʻi. A, a, ala aʻe nei a, a maikaʻi. ʻAe. Ua makemake wau e hoʻolaha i nā kānaka e nānā nei. Ua hiki mai kou lā hānau piha makahiki 94? 94. Oh. Pōmaikaʻi ʻia ʻoe ma ke ola loa ma kēia honua. Na ke Akua mai kēia, kēia makana. ʻO, ʻo māua wale nō i kēia ahiahi, ʻo kāua wale nō, ʻo māua wale nō ma ʻaneʻi, ʻo ka kupuna aʻe ʻo Elizabeth Kauahipaula, aia ʻo ia ma ka haukapila kēia manawa. Akā ke polapola maikaʻi nei ʻo ia. A ua hemo ʻia kēlā no pōhaku ʻiliʻili i loko o ke au. No laila, kupuna Kauahipaula, inā aia ʻoe ke nānā nei iā māua ʻo ʻElikapeka kekahi, a he aloha kēia iā ʻoe e e polapola maikaʻi ʻoe ma kou wahi moe a hoʻi mai i kēia mahina aʻe. Akā, ua pōmaikaʻi ʻia me kēia kupuna o kākou ʻo ia hoʻi ʻo ʻElikapeka kekahi, Nālani Ellis. A, inā ikaika ʻoe, a ʻoʻoleʻa ʻoe, a hiki ke kelepona, kelepona mai ke ʻoluʻolu kupuna. Inā ʻaʻole hiki, ʻaʻole pilikia ko mākou aloha me ʻoe i kēia manawa. ʻAe. Maikaʻi. ʻAe. ʻO ia ka mea maʻamau, ʻo ia a me ka mea hoa kipa. Ia, ke, ke ʻike, nānā mai au i kekahi manawa, ʻo kupuna. me ʻoe. ʻAe. ʻOlua. Kahi manawa he, he, na, he kupuna ʻē kekahi. ʻAe, kekahi, ʻae. Hauʻoli wau ʻano ʻokoʻa kēia kahua kēia ahiahi, kēia lā. Ua hoʻonani a nani ʻia e Junior ʻEkau me kona ʻohana a ʻAe. Oh, he mea hou, he mea makana kēia nāu. Oh, mahalo No kou nui lā, loa. no kou lā hānau. Mahalo. ʻAe. A ka mea maʻamau inā hiki ke walaʻau e pili ana i kou ʻohana paha, a ua lawe mai ʻo Kupuna i kekahi mau kiʻi i kēia manawa. A haʻi mai nā kānaka, a ʻo wai lā ʻoe a no hea mai ʻoe ke ʻoluʻolu? ʻAe. Hānau ʻia au i i ka pōhiko o Paʻauhau. Paʻauhau. I Hāmākua. Oh. Hāmākua, Hawaiʻi. ʻAe. A i ka mahina ʻo Malaki, lā, lā. Ka 20. 20. ʻAe. Makahiki, um. 19. 19 ʻehā. ʻEhā, ʻae. ʻAe. So i nei nei piha koʻu 94 makahiki. Oh. Hauʻoli lā hānau. Mahalo. A A aia ʻoe ma kēlā hoʻokūkū mele ma Kamehameha. Ma Kamehameha. ʻAe. Maikaʻi nā hana. Nui, maikaʻi ka leo, ka, ka hoʻopuka ʻana, nā mea a pau loa. Nui koʻu hauʻoli. Oh, maikaʻi. ʻŌlelo maila kēia kanaka iaʻu, Ke nānā aku wau iā ʻoe, kohu mea, ʻaʻohe ʻoe i luhi. I said, Pehea e luhi ai, lohe ka pepeiao i kēia mea nani. ʻAe. Ka, ka leo nani, Ka ʻōlelo nani maikaʻi. ʻAe. Na nā haumāna ma uka o Kapālama, maikaʻi nō ka lākou puana ʻana. A ʻo kēlā kāu i loiloi ai ʻia, ka puana ʻana a me ka hoʻohana ʻana o ka ʻōlelo. Pololei. Oh. He mea maikaʻi kēnā inā na Kamehameha e hoʻolohe mai nei. ʻAe. Inā ʻōlelo ʻoe maikaʻi i kā lākou puana ʻana, maikaʻi nō. Oh, maikaʻi. Maikaʻi loa. Hele wau a oh leʻaleʻa loa. Leʻaleʻa. Uh-huh. And kā lākou ʻōlelo ʻana, maikaʻi, hiki ke lohe aku, kohu mea e leʻaleʻa ana nō lākou. ʻAʻole Aʻo pono ʻia. ʻAʻole. Aʻo maikaʻi ʻia. Aʻo maikaʻi ʻia. Maikaʻi kēia hana a Kamehameha. E aʻo nei i nā, i nā poʻe keiki Hawaiʻi i ka ʻōlelo makuahine. No ka mea, i ko mākou manawa e, e, e ulu ana a e hānai ʻia ana, ʻaʻole mākou e hiki ke walaʻau, e walaʻau Hawaiʻi. Na Na lohe ke kumu i ka mākou e e walaʻau Hawaiʻi ana mākou. ʻŌlelo maila, Noho ʻoe ma ʻaneʻi a kākau i kākau me kēia. ʻAʻole au e e hoʻopuka o e walaʻau Hawaiʻi. Oh, mau manawa. Nā manawa a pau. ʻAe. Ua ʻōlelo Hawaiʻi, ua hoʻopaʻi ʻia ʻoe. ʻAe, hoʻopaʻi mau ʻia au. Oh, maikaʻi. ʻAʻole ʻoe kāpae wale. ʻAe. A no laila, hele ʻoe i ke kula ma Hāmākua, ma? Hele wau i ke kula ma Hāmākua, Kaʻapahu. Kaʻapahu. I kēlā wahi, ʻaʻohe nui ka poʻe, poʻe kupuna wale nō. Oh. Me nā poʻe kupuna a me moʻopuna. Moʻopuna. ʻAe. ʻAe. Okay. Eia nā kekahi kiʻi o kāu kupuna, kou poʻe kupuna. A hāpai wau a hiki iā ʻoe ke kamaʻilio paha pili ana iā lākou? ʻAe. I loko o kēia kiʻi, ʻehā poʻe, koʻu kupunahine, kupunakāne, koʻu māmā a me koʻu ʻanakē. I ka wā ʻōpiopio o koʻu māmā, ʻaʻole ia i male i kēlā manawa. A ʻo wai nā inoa? ʻO ka inoa o koʻu kupunahine ʻo ʻAukā and ʻo kupunakāne kona inoa ʻo Kaʻananā. Oh. A ʻo māmā nō hoʻi a koʻu makuahine ʻo Mary Kawahiuokalani and kona keikena ʻo Kaʻehu, Christina Kaʻehu. Kaʻehu. No laila, ka inoa o la, ka ʻohana o Kaʻananā. ʻAe, ka inoa. Ka no ʻohana kēlā. Oh, a no Hāmākua mai? A koʻu manaʻo, ʻaʻole paha ʻo kupuna kāne no Hāmākua. Oh. Ko, koʻu manaʻo no, no Oʻahu nei. No Oʻahu nei. A hele i, i Kohala, a loaʻa koʻu kupunahine, a male iā ia. A i kona, a, a, a i kona, ko lāua male ʻana, Neʻe lāua i Hāmākua. Oh, no ka mahi kō? Ma, ʻaʻole. I ka ʻāina hoʻopulapula. Oh. Nui ka, ka ʻeka. Nui ka, ka lio āna i, i hānai ai. Nui kā mākou lio i kēlā manawa. No ka mea i kēlā manawa, me ka lio wale nō ʻoe e hele ai. ʻAe. ʻAʻole kaʻa, ʻaʻohe ʻokomobila. Oh, ka lio. Me ka lio. Noho ʻoe ma kahi pali a i ʻole ma kai kapakai paha? Kai maikaʻi. I ke kula. Ah, ke kula. And nā mea a pau a mākou e ʻai ai, nā kūpuna kāne e, e, e kanu. Ke kalo. Kalo. And ke, um, ka maiʻa. Ka maiʻa. Ka, ka halakahiki. ʻO ia. Uh-huh. Ke kō nō hoʻi nā ʻano kō like ʻole. A me nā kumu manakō, piki, nā ʻano like ʻole. A me ka pea nō hoʻi. ʻAe. And, and lo, and nui ka moa me ka puaʻa. Ah. Hānai kona kēia mau mea Ke heleleʻi mai ka kahua, hāʻawi ʻia. I nā poʻe puaʻa. ʻAe, i nā puaʻa. Lako kou o kou wahi ʻāina? Lako. Ka mea, ʻo ka mea mākou e, ʻaʻole e loaʻa, hoʻouna mai ʻo Māmā mai ka, mai ka Puhikoa mai, mai Paʻahau. Nā mahina a pau, holo mai kēia kaʻa e lawe i meaʻai na mākou no ka, mai ka hale kūʻai mai. ʻO ia nō hoʻi ka, ka palaoa, ka laiki, oh, laiki. ka, ka mano, ah. a, ʻAila paha. ʻAila. ʻAʻole kēlā no ka ʻai akā. And ka waiū paka. Waiū paka. A waiū nō hoʻi i loko o ke kini. Kini. Palena paha. Palena. A i kēlā manawa ka palena ke hoa ke lawe ʻia mai i loko o ka pahu. Ah, pahu kini kēnā. Pahu kini, aha. Ah. And hele maila ke ʻike ke, nā kūpuna o laila i kēia kaʻa, hele maila lākou. ʻO wai maila hoʻi ʻo kupuna i kēia meaʻai. Oh. Hāʻawi aku. Kēlā me kēia. ʻAe. ʻO ia mau, no ka mea, kā lākou poʻe keiki, ʻaʻohe hana e ʻono e loaʻa ai ke kālā. ʻAʻole like me ko koʻu makua kāne, he wilikina ia no ka wahi kō o Paʻahau. So, so ka loaʻa ke kālā a hiki ke pae, ke kūʻai i kēia mau mea e loaʻa ai mākou. Oh, pōmaikaʻi ʻia. Pōmaikaʻi mākou. No laila, eia kekahi kiʻi o kou makua kāne a me kou makuahine. ʻAe. A me koʻu kaikunāne e, ʻelua. Kaikunāne. ʻElua. No ka mea, ʻehā, ʻehā oʻu kaikunāne. A ʻehā o mākou nā kaikamāhine. Wow. ʻEwalu keiki. ʻEwalu keiki. A ʻo wau nō hoʻi ka hiapo. ʻO ʻoe ka hiapo. ʻAe. Oh. A ʻo wai nā inoa? ʻO koʻu inoa ʻo Nālani. ʻAe. A ka inoa ʻo, ʻo me, ka, koʻu keikena iho ʻo Mina, koʻu kai, kaikunāne ʻo Edward, Kapa ʻia ʻoe ʻo Edward no ka mea, ʻo ia ka inoa o koʻu pāpā. Oh. And. Ke kanaka no hea nei ʻo Edwin? ʻO, no, no Kohala. No Kohala. ʻAe. No Kohala mua nō mākou. ʻO ia. ʻO ia paha ka mea i hui ai me koʻu māmā. Oh. ʻO kala mai, a ʻo wai nā inoa o nā mākua? ʻO Poliʻahu, Edward Poliʻahu Spencer kona inoa i hele ai. Eia naʻe kona koko, he Mersberg. Oh, he Mersberg. ʻAe. Oh. So i ko mākou manawa i hele ai i ke kula, ʻōlelo maila ka poʻe, ʻAʻole ʻoukou he Spencer, he Mersberg ʻoukou. ʻO aku lāua, ʻAʻole. ʻŌlelo mai koʻu pāpā, he Spencer ʻo ia. ʻAʻole, he pāpā hānai kēlā iā ia. A inā makemake ʻo pāpā i kēlā inoa, ka inoa Spencer. A inā e paʻa ko mākou inoa i ka vital statistics, Mersberg. Ma Mersberg. A ʻo kou makuahine? ʻO kona inoa ʻo Kawohiʻokalani, Mary Kawohiʻokalani Kaʻanānā. ʻO ia hoʻi. ʻAe. Maliʻa paha aia kekahi o kēlā ʻohana e ke nānā nei a hiki iā lākou ke kelepona mai. Pēia paha. ʻAe. ʻAʻole wau i ʻōlelo iā lākou e hele mai ana wau i ka TV. ʻAe, kala mai, he mea minuke hope loa kaʻu hele ʻana mai. ʻAe, akā mahalo iā ʻoe. Hiki iā lākou ke nānā ma Oʻahu nei ma nā Pōʻaono. ʻAe. ʻAe, Pōʻaono. A kala mai, ua kīkahō i loko o kāu wehewehe ʻana nā inoa o nā kaikunāne me nā kaikaina. No laila, ʻōlelo ʻoe a Mina, ʻo Edwin. Edwin. ʻO ka inoa Hawaiʻi o koʻu mau kaikunāne, he inoa pō. Oh. Because ma ka Hawaiʻi, hāpai ʻo Māmā iaʻu a hānau, hāpai hou, a moe i ka pō, ʻōlelo mai nei kēia mea iā ia, ke hānau kēia keiki, eia ka inoa. Inā i ka hānau ʻana, poina ʻo ia. A no ka mea he keiki kāne, leʻaleʻa loa lāua. A ko, a hāʻawi ʻia ka inoa o ko, koʻu makua kāne. A e, ʻeono mahina mai, make kēlā keiki. A ko, so ma kēlā mua aku, nā manawa a pau a Māmā e, e hāpai ai, ho, na he keiki kāne, loʻo, ʻōlelo maila, e ka inoa. So ʻo koʻu kaiki, kaikunāne mua, ʻo kona inoa, ʻo Keliʻi hoʻopo, Keliʻi Kūikalani. A ka mea ʻelua, um, Keaniniʻula o ka lani. Ka mea ʻekolu, Kalani Paiʻea. A ka mea hope loa, Poina hou au i ka inoa. Lōʻihi loa kēia. Kahi mau hoʻi. Hoʻi mai ana. ʻO Kinolau. Kinolau. ʻAe. A ʻōlelo maila ʻo Māmā, kaʻu keiki, kaʻu keiki hope loa kēia. ʻAʻole au e e hāpai hou ana a poina, pēia nō. Oh ia. Kinolau. Oh. Aha. Hiki ke wehewehe mai nā poʻe e nānā nei, he aha ka inoa pō? Kekahi mau kānaka e nānā ana, ʻaʻole lākou. I maopopo. I maopopo. ʻAʻole lohe ʻia kēlā ʻano ma kēia mau lā. A ʻoi ʻoe nō hoʻi. Ka inoa pō, ke hāpai ana ka wahine, kahi mea moeʻuhane ihola. A ʻōlelo, lohe kula i kēia poʻe ʻōlelo mai ana, ke hānau kēia keiki, kapa iho ʻo kēia inoa, ka inoa kēia. No kēlā. ʻO ia ka inoa pō. I loko o kēlā moe ʻuhane, kipa ʻia ana ka wahine hāpai me i kekahi ʻohana, e kekahi ʻohana paha a i ʻole. Pehea lā, ʻaʻohe maopopo iaʻu i kēlā. ʻO koʻu makuahine, he inoa pō kona kekahi kona. I kona wā i hānau ʻia ai, kapa ʻia ʻo ia ʻo Mary. Mary. And, and ʻaʻole i makemake ke ko mākou ʻaoʻao i kēlā inoa no ka mea, na ka ʻaoʻao kēlā o kona makua kāne. Oh. So, ho, nonoho lāua, pehea lā kēia wahine e make ana paha? So, hele lāua i, i Kohala mm. e ʻike i ke, e, e, e kahuna, e noʻonoʻo mai nō, pehea lā kēia wahine e maʻi nei, ʻaʻole ʻimo ka maka, ʻaʻole makemake e ʻai, so ʻōlelo mai nei kēia kahuna, no, e hana ʻolua i wahi pāpaʻi hale me ka lāʻī, a moe ʻolua i loko o kēia hale me kēia pēpē. A noʻonoʻo a i ka pō, loaʻa mai ana ka ʻuhane iā ʻoe. So, i ka moe ʻana o koʻu makua a koʻu kupunahine, moeʻuhane ʻoe ʻo ia. E hele ana ʻo ia i loko o kēia mōliwai, a ʻōlelo mai nei kēia leo, Hele ʻoe i loko o kēia mōliwai. A hiki i ʻō, ke hoʻi mai ʻoe, kāhea mai ana nā poʻe a pau iā ʻoe, ʻaʻole ʻoe e huli Huli hope. ʻAʻole hoʻi i hoʻi hope, ʻaʻole ma ka ʻaoʻao. Hele ʻoe a komo i loko o kēia wahi hale, a, a kainō kēia, ʻo Kōwahiʻokalani, a ola ana kēia pēpē. A pēia i loaʻa ai ko, ka inoa o koʻu makuahine. Oh. Hāʻawi au i kēlā inoa i koʻu, i kaʻu kaikamahine. ʻAe. ʻO kona inoa ʻo Kōwahiʻokalani, a pēia nō hoʻi me ke, me koʻu, a, me koʻu, me ka kaikamahine o kaʻu kaikaina. He moʻopuna kāna makemake ʻo ia i kēlā inoa. ʻŌlelo mai ʻo ia, hiki nō iaʻu ke, ke kiʻi i kēlā inoa. Hiki, no ka mea, hoʻokahi nō o māua makuahine. So, a, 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 a i kēia manawa, e, e, ʻehā, ʻewalu a, a Kōwahiʻokalani Jenkins, poʻe moʻopuna. Ka moʻopuna nui a wahine mua, kāhea ʻia ʻo ia, Kōwahiʻonālani. So, ʻo na ka inoa. Oh. Aha. ʻO ia ka wahine hīmeni? A, ʻaʻole. Kau ʻia ka inoa o ka wahine Nālani, kona inoa i hāʻawi mua ʻia ʻo Leialoha Nālani, o Nālani. Oh. A ma kēia mahina kēia, a hānau iho nei ʻo ia i kēlā mau lā aku nei, he kaikamahine, a no ʻAulani kona inoa. Oh, ia. Oh, nani, nani. Eia, um, e kekahi kiʻi aʻe o kou poʻe kaikaina paha? Kaikaina. A me nā kaikunāne paha? ʻAe. Oh. I kēlā manawa, ʻelua wale nō kaikunāne. Kēia poʻe nei? ʻAe. Oh. Ke aliʻi Kūkōkalani a me nā, a me nā, a me nā Keaniniʻulaokalani. ʻO kēia keiki nei. Oh, ka mea pōkiʻi. ʻAe, ka mea pōkiʻi loa. A, ʻo ʻoe ka mea i waena, ʻeā? ʻO ʻoe ka mea i waena? ʻO ʻoe kēia, ka mea i waena? ʻAe, ʻo wau ka hiapo. ʻAe, hiki ke ʻike mākou A nui. ka, ka mea, ka ʻelua kēlā, ke kolu a me ka hā. Ua hala lākou a pau. Oh. Koe kēia, kēia keiki oʻu. Aia ʻo ia i ka haukapila i, i Hilo. I Hilo. Ke mālama ʻia nei ʻo ia i laila. Oh. Auē. ʻO wai kona inoa? ʻO, ʻo Kauē. Kauē kēia manawa. Aha. Oh. Kēlā kona inoa male ʻo Kauē. A ʻo ko, ʻo ko, kona inoa male ʻo Farias. Farias. Male ʻo i ka Pukikī. Aia. Pēlā e ola ai, ʻeā? ʻO ia nō hoʻi. ʻAe. Oh, kahiko kēia kiʻi. Oh, kahiko kēia kiʻi. I kēlā manawa, koʻu manaʻo, ʻumi makahiki wale nō au. ʻO ia. A ma ke kula, ma Paʻauhau kēia? ʻAe, ma Paʻauhau. A hele au i ke kula Paʻauhau. Ma Paʻauhau. Oh, Ma ka ʻōlelo haole nō kēlā kula. Ma ka ʻōlelo haole. Eia naʻe ua paʻa ka, ka ʻōlelo makuahine iaʻu. ʻAe. I koʻu nō hāpai, hānai ʻia ʻana e kupuna mā. Oh, he keiki hānai ʻoe. ʻAe. ʻO ʻoe wale nō. ʻO ʻoe wale, ʻo wau wale nō i paʻa ka ʻōlelo, ʻaʻohe paʻa. Lākou. ʻEkolu mākou me kupuna mā. Oh. Eia naʻe ʻaʻohe paʻa i nā, i nā. Kaikaina. Yeah, i nā kaikaina. Auē. No laila, pōmaikaʻi ʻia ʻoe. Ia, hoʻopōmaikaʻi ʻia au. ʻO kaʻu ʻōlelo mua ia ʻo ka Hawaiʻi, ʻaʻole ʻo ka haole. Maikaʻi, hiki ke ʻike. Pōmaikaʻi ʻia. Kēia mau lā ʻaʻole pāpā ʻia ke, ke ulu nei ia, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Paʻa ke, koʻu manaʻo, ʻaʻole wau i, i hoʻopaʻa mau i kēia ʻōlelo. Kūpono nui koʻu nā ʻōlelo i poina. Eia naʻe no koʻu hele mau i ka, i ka pule Hawaiʻi, lohe mau i ka, nā mea Hawaiʻi, ʻo ia kekahi mea i paʻa ai. A ke ʻike aku nō hoʻi au i nā wāhine, nā, nā kūpuna. Walaʻau Hawaiʻi wale nō au iā lākou. Oh, maikaʻi. A pēia mākou e, pēia e paʻa mau ai kēia ʻōlelo iaʻu. Eia naʻe, ʻaʻohe paʻa kēia ʻōlelo i kaʻu kaikamahine a me kaʻu keiki kāne. No ka mea, i ko māua, ko māua, ko lāua mā e wā i e, e, i hānai ʻia ai, ʻōlelo mau ana wau iā Speak English, speak English. No ka mea, ʻo ia ana ka, ka ʻōlelo e, e a o kēia mua aku. ʻAe. A ʻo ia ka mea i paʻa ʻole ai ka ʻōlelo Hawaiʻi i nā, i kaʻu mau keiki. So, minamina loa au. ʻAe. Ka hiki paha nā moʻopuna ke komo. ʻAe. ʻAe. Paʻa iā Nālani, iā Kimo, a me Kaipo. No ka mea, hele lākou i Kamehameha. Oh, ʻae. No, so laila paʻa iā lāua. A kēia manawa, koʻu moʻopuna kuakahi, ʻai ʻo ia i Kamehameha. Oh. A ke, ke. ʻAe, ua hālāwai wau me ia. ʻO, ʻAulani? ʻO, ʻo Anuhea. Anuhea, kala mai. ʻAe. Anuhea ke ʻala o ka lokelani. Oh. No ka mea, hānau ʻia ʻo ia i Maui. I Maui, ʻae. ʻAe. A he māhoe, he poʻe māhoe ko kona pōkiʻi. Ua aʻo wau iā lāua no kekahi manawa o. Yeah. Eia ke kiʻi i loko nei. ʻO ia. ʻAuē. I loko nei. A aia. ʻO kēia paha. ʻAe, ʻo kēlā kiʻi. Oh, Anuhea. Anuhea, Kalani Paiʻea. Kalani. Ka, ka wehi wehi ʻana Ka wehi, a me. O nā kūpuna, a, a Poliʻahu. A me Poliʻahu. A me Poliʻahu. A, ʻo nā muli loa nā hiapo. A, ʻo Poʻa, ʻo Poliʻahu. ʻAe, ʻo kēia nā keiki a Kaipo, ʻeā? A Kaipo. Oh. Maikaʻi. Hoʻokahi manawa i hele mai lākou, ʻōlelo ʻo Kaipo iā Kawehi me Poliʻahu, hula me nā kūkū. Kū aʻe nei hula, hīmeni Hawaiʻi, oh, leʻaleʻa loa au. Oh. Aia lākou ma Maui, ʻeā? ʻAe. Oh. Ke nānā nei nā kānaka me kēia. Oh, ʻae. ʻAe. A iā kākou e nānā ana, inā hiki iā ʻoe ke kelepona, hiki nō. A hōʻike ʻia ana ka helu kelepona ma ka papa kaumaka. No laila, ua kamaʻilio ʻoe e pili ana i kou poʻe kūpuna, a aloha nui ʻoe i kou poʻe kūpuna. Oh, Hiki ke hoʻi i kēia poʻe moʻopuna ma hope. A Noho ʻoe me hānai ʻia ʻoe nā kūpuna. ʻAe. Hiki ke hōʻike paha kēia, ʻōlelo ʻia, Elizabeth Nalani Macmillan. Macmillan. Kainō kēlā ʻo kēlā koa, ʻo kēlā wela i hele mai a male i ka mama, i ka, i ka makuahine hānai o Pāpā. Oh. Ma ke, ma ke paha, ʻoki paha ʻaʻole maopopo iaʻu. Oh. A male ʻo ia i kēia haole. Oh. He wela ʻo ia. Oh. ʻAʻole ʻo ia makemake e hele me ka wela no ka mea nui ka hana. Nui ka hana. ʻAha. A hoʻi ʻo, puka ana i Hawaiʻi, koho ʻo ia i kēia wahine a male ʻo ia. ʻAʻohe keiki. Oh. A i kono, i koʻu wā e hele ana, e hoʻouna ʻia i ke kula aʻo kumu, ʻōlelo maila ʻo ia, Oh, ʻaʻohe āu keiki, ʻaʻohe keiki e, e lawe ai i koʻu inoa. So ʻōlelo aku au, naʻu e lawe kou inoa, eia naʻe ka mea pilikia, na male au, pau ana kēlā inoa, eia naʻe mālama pono ana wau i kēlā inoa. Pēia aku au iā ia. Mahalo, mahalo ʻo ia iā ʻoe no kēlā Macmillan. ʻAkahi nō wau a ʻike Macmillan. Aha. Oh. Kaikamahine a Edward Poliʻahu Merzberg Spence. Oh, that's right. Oh. Hoʻokahi mak i ka piha ʻana o koʻu makahiki, lawe ʻia kēia kiʻi. Hoʻokahi makahiki. Oh, kou piha makahiki ʻekahi. ʻAe. Oh. Kēlā kuiki i hope he mea no ka ʻohana paha? No ka ʻohana. Oh. No ka mea, ʻo Kūkū kuiki kapa mau ana ʻo ia. Pau kekahi kapa wahi kuiki, nā manawa a pau, i nā lā a pau. Oh, ʻo ia kāna hana noʻeau. ʻO ia kāna hana noʻeau. Oh, ka kapa kuiki, ke kuiki. Kuiki kapa. Oh. He aha kāu mea ʻai punahele āu e i makemake ai iā ʻoe e ulu ana ma kou wahi ʻāina? Oh, ʻo ka manakō. Manakō. I, i ka manaʻo, na, na, ka lā Mahealani, ka lā ia a Kūkū e, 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 e lawe iā mākou e kanu. And kanu i ka maiʻa. Oh. And kaʻu maiʻa, ʻaʻole ulu, ulu liʻiliʻi wale nō. A, a kaʻu kaikaina, ke ulu mai kāna, kāna maiʻa, nui. Nui, a. And ke, ke ʻai mākou i ka hala kahiki, uh -huh. hele kula mākou i ka mala, a ako i ka hala kahiki, kilo i ka, i ka, ka ma, ka ma. Ka pulapula pa. Yeah, ka ma, ka, ka wahi māpua. ʻAi wale nō i ka mea ma lalo, no ka mea aia ka, ka momona i laila. ʻAe, ʻae. Oh. Oh, nui nā ʻano mea ʻai. Oh. Ke mea loʻi nei ka meʻo i loko o koʻu waha kēia manawa. Ma muli o ka ʻono e ʻai. Yeah, nui, nui, and ka pea, nui ka pea. Kilo wale ʻia nō i ka, i ka puaʻa me ka moa. Kēia pea, ʻo ia hoʻi ka avocado, ʻeā? Nā avocado. Kapa ʻia e nā Hawaiʻi he pea. Oh. ʻAʻole nō hoʻi. Maikaʻi. Oh, ke noʻonoʻo iho wau i ko mākou noho ʻana e kamaliʻi. Oh, nui, nui nā mea ʻai. A kekahi mea a, a kūkū e, e kupa ai, ʻo ka pāpapa. ʻO ia. Like ia me kēia lima beans. Oh, lima. Kupa holo ʻo ia puka, a ke hoʻi aku mākou i ka pau ʻana o ke kula, kā mākou mea e ʻai ai. Oh. ʻAʻole like me kamaliʻi o kēia manawa. Kanakē. Kanakē. ʻO ia ka mea i maikaʻi ʻole ai ka niho. ʻO ia, ʻo ia hoʻi. ʻO ia, ʻo ia mau nō koʻu mau niho. Koʻu mau niho a pau. Ma muli o ka ʻai pono, ʻai maikaʻi. ʻAi maikaʻi. Lohe ʻoukou? Yeah. ʻŌlelo mau ana wau i ka, i kaʻu poʻe moʻopuna, ʻaʻole ʻai loa i ke kanakē. A pēia lākou, ʻaʻole ha, ʻaʻole ha, ha, hāʻawi ʻia i ke kanakē. ʻO ia paha ke kumu no kou ola loa. A, a, E maikaʻi ka niho. A me nā niho. ʻAe. A e mālama pono i ka niho, no ka mea, ʻaʻole noho ka niho ʻauē nō hoʻi e ke nānā aku. ʻO ia ke kumu o kou uʻi, mau nō ka niho. Oh. He aha paha kekahi kumu aʻe no kou ola loa i kou manaʻo? He aha ke, he aha kēlā? Ka mea uh, hūnā o ke ola loa. Oh, i kēia manawa, ʻaʻole oʻu ʻai i ka laiki. ʻAʻole ʻono i ka laiki, a me ka ʻuala kahiki. E nei, he poi wale nō kaʻu e ʻai nei i kēia manawa. Me ka limu, ʻinamona, iʻa maka i kahi manawa nō hoʻi, pipi, kahi manawa i ka pipi, ʻaʻohe ia, he ʻike au ke moni i kēia manawa. So ʻaʻole au ʻai loa i ka pipi. Iʻa wale nō. Kamano i loko o ka kini. Oh. Pēia nō hoʻi ka sardines. Lohe wau kēia lā ma kekahi pāʻina, kekahi kupuna ʻōlelo ʻo ia kona wā a kamaliʻi, hāʻawi ʻia ʻo ia kahi ʻāpana kamano, liʻiliʻi wale nō, a pono nō lākou e mea, hemo a ʻīniki. Oh. ʻO ia wale nō kā lākou ʻai me ka poi. Oh, ʻai mākou i ka, me ka poi, kā mākou ʻai e ʻai ai, ka lūʻau, Kupa ʻia me ka me ka pipi i i i hana ʻia me ka pākai. ʻAe. A pēia nō hoʻi me ka me ka puaʻa. Oh. A me ke kamano, a me ka codfish. ʻOno. pono nō hoʻi ke codfish. Oh. ʻAʻole loaʻa iā ʻoe kahi inoa no codfish? ʻAuē. Poina hou wau i ke inoa. Codfish. Mai ka hale kūʻai paha kēnā? ʻAe. Kekahi ia o ka mea a Māmā e a me Pāpā e hoʻouna mai ai. Ua hiki mai kekahi kanaka kelepona, a no laila, aloha. ʻAe, aloha mai. Oh, kupuna, pehea ʻoe? ʻAe, ʻano maikaʻi. Ah, ke. ʻAe, aloha aku kēlā tita ma ʻō. ʻAe. Nalani. Kupuna Kauahipaula kēia. Oh. ʻAe, aloha mai, aloha Oh, kāua. aloha. ʻAe. Oh, na ke Akua e kōkua iā ʻoe. ʻAe, uē. Oh. ʻAno maikaʻi kēia manawa. Oh, maikaʻi. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Oh, maikaʻi. Maikaʻi ka hoʻolohe ʻana kou leo. Oh. Yeah. ʻOi mau ʻoʻoleʻa nō ʻoe. Ua lohe ʻoe a ʻo nehinei kona piha makahiki 94. ʻAe, ʻae. ʻAno lōʻihi kēlā, akā maikaʻi. A me a kahi nō ia ʻōlelo pili ana i ka niho. ʻAe. Pehea kēlā niho? ʻAe. A like ke naunau. Hiki nō. Hiki nō. Mau nō, ʻaʻole i heleleʻi. ʻAe. ʻAe. Ma muli o ka hoʻokē i ka kēlā kanakē o ka poʻe. ʻAe, ʻae. ʻAi ka kō, maikaʻi no ka niho. No ka ʻai Hawaiʻi, ka lūʻau nō hoʻi ka hāhā, ka pua kalo, kā mākou ia e ʻai ai. Ka mea pono. ʻAe. Oh, yeah. Maikaʻi. Ke ʻono nei ʻoe, kupuna. ʻEā. Ke ʻono nei ʻoe. ʻAe, ke moni hāʻae mai nei au. Oh, ʻo wau kekahi. Moni ka hāʻae wale nō a ʻaʻole lawa, ʻeā? ʻAʻole lawa, ʻae. No laila, mālama ʻoe, ʻeā? ʻAe. Mahalo no ke kelepona ʻana mai. Mahalo. ʻApōpō. Na ke Akua e kōkua iā ʻoe a hiki i kou hoʻi ʻana mai. A, ʻo ʻoe kekahi, me ka me nā ʻohana, pehea ʻo ʻObede? ʻO maikaʻi, ʻai ʻoe i, i Colorado, hele aku nei i ka, i ka hui me ka, me nā kumu. A, he hālāwai, ʻano hālāwai nō lākou. ʻAe. Oh, ʻae, maikaʻi. So no laila, mālama, ʻeā. Mahalo. Hui hou. ʻAe, a hui hou. A hui hou. Maikaʻi kēlā wahine, I like her. Oh. Lohe ʻoe kupuna, ʻōlelo ʻoe I like you. ʻAe, ʻoluʻolu, haʻahaʻa ʻo ia. Yeah. ʻAe. Pēlā pū me ʻoe. A no laila ua haʻalele ʻoe iā Hāmākua, Male, hele mai i Oʻahu. Ua lilo ʻoe i kumu, ʻeā? ʻAe, kumu au, kokoke 40 makahiki. ʻAe, ua heluhelu wau i kēlā. ʻAe, aʻo mua wau ma Honokaʻa. Honokaʻa. A, a laila, a ma, ma hope iho hele wau i Kauaʻi. A e, i laila au i loaʻa ai kaʻu kāne. Oh, Ellis, ʻeā. Da Ellis. Oh. ʻOhana, ʻohana nui kēlā. ʻAe. No Nāwiliwili mai. No Nāwiliwili mai, ʻae. A laila hānau ʻia Etiberi. ʻO Etiberi a me, a me Kaliko. Kaliko, oh. Kaliko ʻelua. No ka mea, ka inoa Hawaiʻi o kaʻu kāne ʻo Kaliko. Oh. So Kaliko ʻelua ʻo ia. Ah. A ka, a kana keiki, ʻAe. ke, kaʻu moʻopuna, Kaliko ʻekolu. Oh. So kapa māua, ke kāhea aku māua, ʻEkolu, ʻekolu, ai hea ʻoe? ʻO hea paha ma ʻaneʻi? ʻAʻohe au i lawe mai nei. Oh. Ka lawe mai ʻoe kahi kiʻi o. I ka moʻopuna a kaʻu keiki. ʻO ia ka mea lea, mahalo loa. ʻO ia ʻo Kaliko ʻekolu kēia? ʻAʻole. Kona inoa ʻo, lawe ʻoe i ka inoa ʻo Ellis. ʻO Ellis. ʻAha. Well, pono e hōʻike i kona moʻopuna. Hele ia, na hele mau mai ia i Hawaiʻi nei me ka, me ka makua, me ka kupuna kāne. And ʻōlelo māua, kiʻi au i poʻe kiʻi nāna. I ke, i ka, i ka, i ka manu, i ka nēnē. Nēnē. A pēia nō hoʻi me nā kiʻi o Kamehameha a hoʻi Ke hoʻihoʻi kula i ke kula e ho e ho e hoʻohiki e ho. Do show. ʻAe. I nā kamaliʻi. Oh. ʻO ia, ʻōlelo maila ke ku, ke kumu kula, ʻo ka mea ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ia he, he kana, he, he kanaka maoli, he fiction ʻo ia. He fictional character. Oh. ʻŌlelo aku ke keiki, ʻaʻole, na kēlā, na kēlā aliʻi i hui pū i nā ʻāina o Hawaiʻi. Oh, ʻaʻole ʻo ia noho ma Hawaiʻi nei? Ma ʻAʻole. Kaleponi paha? Ma Arizona. Arizona, oh. Ma ke, ke noi nei au i nā mākua e lawe mai iā ia i ka, i ka, i ka mākaʻikaʻi. Oh. I ka, i ka piha ʻana o kona makahiki e hiki mai ke hele, e hele mai. Maikaʻi kēia wahi keiki. He, ke hele i ke kula, ʻōlelo akula ʻo ia, he, he Hawaiʻi au. ʻO ia hoʻi. Uh, e nānā maila kēia poʻe ki, iā ia. And, ʻo, kahi manawa ʻōlelo akula, he Pākē au. Oh, haʻaheo ʻo ia maikaʻi, ʻaʻole ʻo ia hilahila. Maikaʻi kēia moʻopuna, ʻoluʻolu kona ʻano. Kākau, kākau leka mau ana ʻo ia iaʻu. ʻŌlelo mai, hele, hele mai e kūkulu, miss wau iā ʻoe. Oh. He makua paha ʻo ia kēia manawa, a i ʻole he keiki? ʻEā? He keiki nō ʻo ia kēia manawa, a i ʻole? ʻElua, e, o, hānau ʻia ʻo ia i ka makahiki ʻewa. 19 19 kana... '18 ʻeono. Oh. ʻAe, he ʻōpio ʻo ia kēia manawa. He ʻōpio. Kēia poʻe moʻopuna ua ulu, ʻeā? He mau mākua kēia manawa paha? ʻAe, ʻo ka mea liʻiliʻi, ʻo Kaipo ia, nana ka ʻehā keiki. ʻAe. A ʻo Kimo ma ʻaneʻi, ʻelua āna keiki. ʻElua āna keiki. Keiki kāne, keikamāhine. Oh. A ʻo Nalani, ʻekolu āna. ʻElua keiki kāne, hoʻokahi kaikamahine. ʻAkahi nō a hānau ʻia. ʻAe. Hānau, ʻakahi nō a hānau ʻo ia. ʻO ia. Ka manawa a Nalani e hāpai ana, ʻōlelo mai ana ʻo ia e hānau ana ʻo ia i Malaki. So ʻōlelo akula au, A, ho, ʻaʻole hānau i, hānau i ka lā 20, i loaʻa koʻu, koʻu hope. Oh, mai, ma ka lā hānau. Oh. A hānau ʻo ia i ka lā ʻumi. Ah. Aha. ʻAʻole hiki ke aloha. I kaʻu keiki, i kaʻu keiki kāne, e hāpai ana au, ʻōlelo maila ke, ke kauka, e hāpai ana, e hānau ana ʻoe i, i ka mahina ʻo Malaki. No mahina ʻo, ʻo September, Kekemapa, so ʻōlelo akula au, ʻaʻole, mamake au e hānau i kēia keiki i ʻAukake, ka lā, ka lā 24, no ka mea, ka lā hānau ia o kaʻu kāne. A i kēia lā, hānau au i kēia kāne. Kaʻu keiki kāne, hānau ʻo ia i ka lā o kona makua kāne. Oh. ʻO ʻoe paha ka mea nāna i haʻi mai ka moʻolelo ua lawe ʻia ʻoe e kāu kāne ma ka kalaka a ma kēlā ʻano alanui kiʻekiʻe e hiki ai iā ʻoe ke hānau. ʻO ʻoe paha kēlā. ʻO ʻoe kēlā. Oh. A koe i kelepona akula i ke kauka, ʻōlelo maila, ʻAʻole paha e hiki ke hānau i kēia lā, ʻōlelo, mamake au e hānau i kēia lā. Hele ʻoe holoholo ma kēlā kalaka. Oh. Iā ʻoe e noho ana ma Puna. No, ma, ma Hilo. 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 No ka mea, mama, o ka, makemake au e hāʻawi i keiki kāne nāna. Because i kēlā manawa, ʻaʻole e maopopo ke kauka, he keikamahine paha, he keiki kāne paha. Pololei. So i ka hānau ʻana mai he keiki kāne, oh maikaʻi loa. Hauʻoli ʻo ia. ʻOliʻoli loa māua. Eia kō ʻohana. Yeah. ʻO ʻoe me kāu kāne, ʻo nā moʻopuna paha kēia? Yeah, ʻo Kimo me, me Kaipo. A kāu kāne ma? Ma kēia ʻaoʻao. ʻAoʻao. Oh, yeah. Kēlā ʻo ʻAnakala Kaliko Ellis. Aha. Me nā moʻopuna. A me kāu kaikamahine? Kawaiokalani. Kawaiokalani. Oh, nani. Kapa ʻia ʻo ia e, e kākou Auntie Betty. A, ʻo ia. A me kāna kāne paha? Kāna kāne kēlā. Ma kēlā ʻaoʻao. Uncle Jack. Uncle Jack. Oh, yeah. Oh. Kahi manawa ke kamaliʻi kahi ʻōlelo maila, Hello Jack, ʻōlelo akula ʻo ia, I am not Jack, I'm Uncle Jack. Yeah. ʻO ia, maikaʻi. Yeah. Oh. Oh, leʻaleʻa maoli. Mahalo wau kēia ʻano. Kēia lā. Kēia ʻano kiʻi. A kāu kaikamahine ʻo Auntie Betty, he kumu kula ʻo ia, ʻeā? ʻAe, kumu kula ʻo ia. A i ka pau ʻana o kona kumu kula ʻana, e huli ana ʻo OHA i i kupuna coordinator. ʻAe. A i ka hele ʻana mai, ua kākau iho nei ʻo ia, e haʻalele ana ʻo ia i ka kula ma ka Department of Education. And ʻōlelo akula, lohe akula ʻo ia, ʻo hiki nō iaʻu ke hana i kēlā hana. ʻAe. A hele ʻo ia a, a ʻo ia ka, ka, e kona mea i kumu, i koho ʻia ai ʻo ka kupuna coordinator. A hiki i kēia manawa. A hiki i kēia manawa. ʻUmi makahiki. Mahalo kākou iā ia no kāna hana me nā poʻe kūpuna. ʻAe. A eia ʻo ia ma kona wā. I hele ai i ke kula i Kalaponi. Oh. Lākou nei, ʻo kēia ʻo Auntie Betty. Auntie Betty Jenkins kēia. Hele ʻo ia ma ka China Clipper paha. Kēlā ka mokulele a kēlā manawa. China, mokulele i kēlā China, manawa. Kip, China Clipper. ʻAʻole, ma ka moku. Moku, oh, Ma ka moku ʻo ia. ʻAe. Ah. I ka lā, i ka lā kēlā i pau ai ke kaua. Ah. ʻO ka ma, kaua ʻelua. Kaua ʻelua. ʻAe. Uh, ma hope o kēlā, hele ʻo ia ma Kaleponi i ke kula, a ma ka ʻAʻole moku ma ʻo ia. Ohio. Ohio. ʻAe. Hele ʻoe i kēia kula Muskingum. ʻO ia ke kaikamahine Hawaiʻi mua i hele i kēlā kula. Ma hope iho, nui nā poʻe kamaliʻi i hele i Muskingum. Wow. A lilo ʻoe i kumu e like me ʻoe? ʻAe. Ma nā kula hea ʻoe i aʻo ai? Um, aʻo mua ʻoe i Ohio, a ma hope iho i Kalaponi. Pehea ʻoe? Ma nā kula hea ʻoe i aʻo ai? Honokaʻa. Honokaʻa. And uh, oh, on Kauaʻi pono hoʻi ka inoa. oh, Nāwiliwili paha? A? Kula o Nāwiliwili paha? ʻAʻole, ʻaʻole. Kapaʻa? Oh boy, ʻaʻohe pua mai. oh. Ai, ai hoʻi aku a loaʻa. ʻAe, ʻo ia ka mea maʻamau. A ma Oʻahu nei, ua aʻo ʻoe ma Kaʻahumanu. A ke kula hope loa aia aʻu i aʻo ai, a koʻu hele ʻana mai o i Hawaiʻi, Honokaʻa, Waiakea Kai. A, a hele mai au i Honolulu nei, a aʻo au i Wahiawā, a i, i kēlā kula i wehe ʻia e ka Army, e ka Navy. Um, Schofield. Davis, the Naval School. Oh. ʻAʻohe. Ma ʻEwa paha? ʻAʻohe. I, i Pearl Harbor. Ma, oh. I kēlā area. No, ʻo mākou ka nā kumu i, i komo ai i loko o kēlā kula. A laki mākou ʻaʻole i kula i kēlā manawa. No ka mea, e, ka, e kali ana lākou i nā poʻe koa e komo mai mai Kalaponi mai. Ua maopopo lākou e pilikia ana kākou. Eia naʻe, ʻaʻohe i, i walaʻau mai i nā poʻe i hāʻawi mai i ka lono i nā poʻe. So, pilikia. Laki mākou, ʻaʻole mākou i laila, no ka mea, i ka hana ʻia mai, ʻaʻohe mākou i laila. I kauhale mākou. I ka December. ʻAe, ʻehiku, ʻe? ʻEhiku. ʻEhiku. E, kēlā lā, kaulana loa. Oh boy, ke nonohi o i kēlā mau lā. I kēlā, i kēlā lā i, i hana ai, ke, i hana mai ai ke, ke, nā Kepanī. Ua, Ua hoʻi mai, no e hele ana māua i ka pule, no ka mea ua, ua, ua hele kaʻu kāne i ka hana. E hana ana ʻo ia at Navy Base i kēlā manawa. And, and ʻike mai nei ke, kaʻu keiki kāne i kēia poʻe mokulele e lele ana, so kāhea maila iaʻu, Mama, mama, hele mai e nānā i, i ka mokulele. ʻO ko lāua, ʻaʻole au e He, he, he. Hoʻomaʻamaʻa paha o nā mokulele. He hoʻomaʻamaʻa ana nō lākou. Lākou. So ʻaʻole au. A ma hope iho, puka mai kaʻu kāne i ka hale. E ʻōlelo mai, komo ʻolua i lole e hele ai, no ka mea, ua bomba ʻia mai ʻo, ʻo, ʻo Pearl Harbor. Oh. Ma hea i hele, ma hea ʻoe i hele ai kēlā manawa? I kēlā manawa, ʻaʻole au i hele ai. Hoʻi au i lalo o ka hale. Ka hale. And ʻōlelo maila kaʻu kāne, ʻaʻole paha e noho i lalo, e komo i ke loko, e, e keʻe i, loaʻa i ke kaʻa, Kauaʻi, e ka, ka lawe i ke kaʻa a hele. Mm. So ʻoi kula au. Ma mua o koʻu hele ʻana, e kiʻi ana au i nā, i nā kapa, no ka mea anuanu mau au. ʻAe. And i lole i mea e hele ai. ʻŌlelo mai, ʻaʻohe manawa no kēlā. A, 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 ʻaʻole aku au, e hele ana au e ʻauʻau. Makemake au e maemae. Ke noʻonoʻo iho au i kēlā manawa. Oh, ʻano ʻē. Oh, he ahonui ko uh, kāu kāne ʻeā. Ahonui ʻoe. Kali ʻo ia ia no kāu ʻauʻau ʻana haʻalele. Kanu maikaʻi. Maikaʻi kāu kāne. ʻOluʻolu. ʻŌlelo mau ʻo ia iaʻu. Hard-headed, you're hard-headed. Pehea, ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia kekahi? ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻaʻohe, ʻaʻohe i paʻa loa. Paʻa loa. But paʻa, ua loa, hiki nō iā ia ke hoʻomaopopo. Ma ka pepeiao. Ma ka pepeiao. Oh. Iā ʻoe e aʻo ana nā kamaliʻi ma kēlā mau lā a ma kou lā ma he a he kupuna hoʻi ʻoe ma lalo o ka DOE kekahi ma hope o kāu aʻo kula ʻana. ʻAe. He aha paha kekahi ʻōlelo noʻeau āu i aʻo ai nā keiki, kekahi o kāu punahele? Oh. ʻAʻole mākou i, ʻaʻole, i kēlā manawa a mākou e hana ana, ke noʻonoʻo iho, oh, hāʻawi nā nane. Nā nane. ʻEā. Kuʻu wai, kau i ka lani. Ah. And, and I said, pehea hiki ai ka wai i kau i ka lani? Noʻonoʻo iho. And ʻaʻohe loa iā lākou. So, hāʻawi au i ka, i ka haʻina. Oh, ʻo ka, kēlā ka niu. ʻAe, ka niu. Oh. And i kahi manawa ke hele mai lākou e kū ma waho i ka hālau, ʻo nui, nui ka wela, ʻōlelo akula au iā lākou, nui ka wela o kēia lā. Maopopo nō i ka kaʻu mea e walaʻau nei, ʻaʻole, ke ʻōlelo nei au, nui, it's such a hot day. And hoʻi akula lākou, and ʻōlelo akula i nā mākua, nui ka wela o kēia lā. And ʻōlelo mai nā mākua, he aha, he aha kēlā? ʻAʻohe maopopo. Oh. It means, ʻōlelo akula lākou, it means this is a very hot day. Oh, no laila, aʻo ʻoe iā lākou i ka ʻōlelo makuahine kekahi? Yeah, ʻōlelo makuahine. Walaʻau mau mākou. Ke komo mai lākou kū, a noho, a, a hele kula, pehea ʻoe? Maikaʻi nō. ʻAe, ʻo wai kou inoa? Pēia mākou e walaʻau ai. Aloha. O aloha nō. Aloha. Aloha Kalani. Aloha. ʻO Kuaʻana kēia. O aloha e Kuaʻana. Kala mai no nā nui ke kelepona ʻana iā ʻoe ma ka hōʻike. O maikaʻi. Akā, he mea waiwai kēia no ke kamaʻilio me nā kūpuna. ʻAe. ʻAe. Aloha nō, Tūtū Ellis. Aloha. Pehea ʻoe? Maikaʻi. ʻO Kuaʻana Lewis koʻu inoa. A noho wau i Maunalua, ʻo ia hoʻi ʻo Hawaiʻi Kai. ʻAe. A mahalo iā ʻoe no kēia walaʻau ʻana ma ke kīwī. A. Pūʻiwa wau ke nānā aku iā ʻoe, he ikaika, he wahine ikaika loa ʻoe. ʻO wau he, he ʻōpio, he makua wau, akā, i nā lā a pau, ʻano luhi wau ke nānā nei iā ʻoe, oh, ikaika loa ʻoe. Mahalo iā ʻoe no kēia. Pēia mau nā poʻe a pau loa e ʻōlelo mai iaʻu, ʻAʻole ʻoe like me ka, me ka, kēia, kēia luahine, ʻōlelo au, luahine kēia. ʻAe, ʻaʻole. E ʻōlelo mai, ʻōpiopio au. ʻO ia. ʻAe. He nīnau kaʻu iā ʻoe. ʻAe. Um, pehea ʻoe i mālama ai i kou kino i nā lā a pau, he 40, oh, 94 ou makahiki i kēia manawa, um, i ka wā ʻōpio, i ka wā makua, he aha nā mea āu i hana ai i kou kino no ka mālama ʻana, no ka I ko ikaika ʻana? mākou wā ʻōpio, Yeah. A ʻai nō hoʻi mākou i nā ʻai Hawaiʻi. Poi, kalo, ʻuala, ka lūʻau nō hoʻi, ka hāhā, ka iʻa, ka moa, kahi manawa i pipi, kahi manawa i puaʻa. Kā mākou ʻai ia. A i nā lā a pau, he poi mau kā mākou e ʻai ai, me ka kamanu nō hoʻi a me ka bacalhau. Bacalhau. Loa kona ka inoa. And ʻo Kūkū, hoʻo, hoʻonahā mau, mau ʻo ia iā mākou i nā mahina a pau. ʻO ia. Oh, ʻae. Ho, ho, ʻaʻole au makemake i hoʻonahā ʻia. Eia naʻe, Hoʻonahā ʻia mākou, ʻekolu o mākou, nā mahina a pau, ʻaʻole e, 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 e paʻa e ʻale. Oh, mahalo. ʻAʻole e poina. He nīnau maikaʻi kēnā e Kuaʻana. Yeah. Eia kākou ma ka palena pau o kēia. Mahalo iā ʻoe. A hui hou. Mahalo. Aloha. ʻAe. No laila, ua makemake e mahalo iā ʻoe, Tūtū Alice, no ka hele ʻana mai. No ka hauʻoli. Hauʻoli au i kou noi ʻana mai iaʻu. ʻAe. Um, makemake wau e mahalo i nā poʻe, nā waiwai o Leeward, ʻo kēia ka lole, piha makahiki he ʻumi. A makemake e aloha i kēia kupuna ʻo Victoria Burke na i hala. Oh! ʻAe. Oh! Aloha wau iā ia kēia, kēlā kāna Oh, aloha nō. poʻe waʻa. No laila, hoʻopau ʻia ana kēia me ka mele a me ka mahalo iā ʻoe. Tūtū mama meaʻai naʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ʻai kūpaʻa ʻO ka iʻa maloʻo Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū lomilomi Hoʻonani iaʻu i kuʻu.